hapon. Oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon, ako po ang sa indong magiging tagapagbareta ngunyan na Nobyembre 14, Martes taon 2023. Ako po si Pio Fernandez. Inutuntan despatsos ka na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Al Armario. Compadreng Al, Diyos marhay na hapon, please go ahead. Gusto sigurohon kan sanggunian panlalawigan na dahil makakaulang sa anuman na event na pwedeng gibuhon sa stage kan Piñaranda Park ang planong peryahan na ibubugtak digding ngonya na Christmas season. Sinabi ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla bilang Chairman kan Committee on Tourism na eksperyensya kan sarong taon kinupar na haros intero kan peryahan anatubangan kan stage kaya dahil na nakabuelo ang pitikaw sa mga event na gustong gibuhon kano minaging Disyembre. Kaya ngunyan abo na ining mautropa kan sanggunian panlalawigan. Ang BNHM Carnival na sa diri ka nagangaran na Miguel Vasquez nag-request ni kay Gobernador Attorney Grex Lagman na magtugutan siya na mag-operate giraray nin carnival o peryahan digdi sa Piñaranda Park parte kan aktibidad kan probinsya para ngonya na Christmas planong punan ini sa aga kung makatugdok na sa good Enero 15, 2024. Asin tayo ni tinugutan naman kan sanggunian panlalawigan sa nagakapirang kondisyones sa rokayan na dapat daipag ulangon ang atubangan kan stage para makabuela man ang ibang event digdi sa Piñaranda Park. Alarmario, DCGB. Salamat Compadreng Al sa inisyal na bungkaras ka na bareta lokal. Sundan tapaiyan kan despatsos sa lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy. Pading Jim, marhay na hapon, please go ahead. Konsideradong priority project ni Mayor Paul Chino Garcia digdi sa Banuan kan ginubatan na an hampangan kan Municipal Hall an parke digdi na may fountain, may monumento nin sarong babae. Iyo an inurulag na an mga kudal na struktura digdi asin i-repair ini ninhuli sa medyo mahiwas anaw kupar kay ni na espasyo kung kaya kay po na sadit sana dahilan ta nagdadakol ang mga bihikulo dahil na ninharos parkingan ang mga empleados na may mga bihikulo digdi sampangan kan Municipal Hall dahilan ta ang struktura asin espasyo kay ning fountain may waso nun samantalang dahil man nagagamit ang tahaw kay ni. Sa ngunyan ang ginibukan na lokal na gobyerno sa administrasyon ni Mayor Chino Garcia nag-alokar through supplemental budget number 3 ni 2.9 haros 3 million na kantidad para sa improvement and rehabilitation kan fountain na ini asin iyo an magiging mas magayon dahilan tadakol na an mauokupar kay ni na mga vehikulos na mapaparkingan sa pag-abot kan oras na matapos ini asin apisar kay ni mas papagayunon pa ang strukturang natatada digdi sa improvement na ni kan fountain sampangan kan Municipal Hall kan Ginubatan Albay. Ang kontraktor kay ni certain Steven Construction and Supply and digdi sa
abiso dahil man nakabugtak kung no arin matatapos o timetable na matapos ang proyektong ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, naglalaom ang White House kan Estados Unidos de America na magkakaigwanin paghuhuron sa pag-ultana ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin US Vice President Kamala Harris sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit ngunyan na semana duman sa San Francisco, California. Mahali ngunya na aldaw ang presidente pasiring sa Estados Unidos de America tanganing mag-atindir sa APEC Leaders Summit sa San Francisco asin mabisita sa Los Angeles kasabay na sa Hawaii. Kanakaliis na semana, sinabi kan Department of Foreign Affairs na posibleng magkaigoning bilateral meetings si Marcos sa mga kapwa leader sa sideline kan APEC meeting alagad wala pa ning kumpirmadong schedule. Pinagkonfirmar man ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na dahil sa busy ang schedule ni US President Joe Biden, day kaini maaampang si Presidente Bongbong Marcos Jr. Kaibanan sa tutukaron kang presidente sa nasabing pagtiripon ang mga isyong pang-ekonomiya asin seguridad, kaibanan ang 21 miyembros kan APEC kasabay ang Estados Unidos de America, Japan, Australia, Canada, South Korea asin New Zealand. Gigibuhon ang 30th APEC Leaders Summit sa San Francisco, California poon Nobyembre 15 sagkod 17 kaining taon. Mientras tanto, ipinasar kang House of Representatives ang sarong resolusyon na nagpapasalamat kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa dai matatawadan na suporta kaini sa Kamara de Representantes. Ang House Resolution numerado 1436 nagpapahayag ning pasalamat kay Presidente Marcos sa pagsuporta kaini para magibukan Kamara ang mga propestong mapakusog asin mapauswag sa Pilipinas. Ang panginot na autor kan resolusyon kompuesto ninda House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., Majority Leader Manuel Jose Dalipe, Minority Leader Marcelino Libanan, asin Tingog Party Representative o kaya Tingog Party List Representative Yeda Marie K. Romualdez, asin Jude Asidre. Segun sa mga ini, puon kan magtukaw sa poder kan Hunyo 30, 2022, ibinusol ni Presidente Marcos ang pangangaipo na magkaburunyog asin magkasararo tanganing mag-uswag ang nasyon sa paagi kan pagpapautob nin mga polisiya na makakapagparahay sa kalidad nin buhay kan mga Pilipino. Sinabi kan autor kan resolusyon ang Kamara kasurog ni Presidente Marcos sa pagpasar nin mga leyes na kinakaipuhan tanganing maging magayon ang futuro kan Pilipinas. Dagdagan tan detalyes sa lado lokal, nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon, please go ahead. Napano nin emosyon ang apat na kanto kan Sangguniang Bayan Session Hall kan Daraga matapos ang exit message ni Barangay Tabon-Tabon SK Chairperson at SK Federation President K. Gomez Liquido. Ngunyan na daw Nobyembre 14 ang huring attendance ni Gomez Liquido sa Sangguniang Bayan Regular Session bilang ex-officio member ay masalida na sa iya bilang SK Federation President kung magluwas na ang resulta kan Federation elections na pinagigibo man ngunyan na daw. Sa pahayag ni Gomez Liquido, sa 5 taon na termino kaini asin pagtukaw sa Sangguniang Bayan, dakol ining naupdan, dakol man na nakasimbagan, dakol na eksperyensya. Nagpasalamat ini sa gabos na pagdiriba sa laog kang Sanggunian. Sa pahayag man ni Vice Mayor Junji Ausian, halikpot sana alagad na susog sa tinaram kini, job well done ngaya para kay Gomez Liquido. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua.
Mabuelta ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA, sulit at masustansya. Yum Yum talaga! Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Pag naubos ko itong 1 kilong sili in 30 seconds, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ikinaugma kan nagkapirang foreign envoys asin kinatawan kan European Parliament ang bail grant para kay dating Senadora Leila de Lima makalis ang 7 taon na pagkakakulong. Sigun sa Amnesty International, inako maninda ang naging pagbasura kan natatadang drug case ni de Lima asin iba pang mga pagbalgar sa derechos pantawo na dapat mapanimbag sa ley. Naging target si de Lima kan gobyerno dahil sa saiyang pagbatikos sa war on drugs asin iba pang derechos pangtawo. Sinabi naman ninda US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, European Union Hannah Newman asin embahada kan Germany na ikinaugma naman kan pag-aprobar sa pagpapalibre kay de Lima. Naglalaaw naman ini na matuldukan na ang sa iyang kaso manungod sa international human rights commitments kan nasyon. Mientras tanto, nagpatanid si House Ways and Means Chairperson Representative Joey Sarte Salceda kan segundo distrito ning Albay sa Bureau of Internal Revenue kontra sa plano kan ahensya na magpataw nin 1% withholding tax sa online sellers sa Disyembre. Sigun kay Salceda, sarong ekonomista, gikan sa segundo distrito kan Albay, na daing makusog na basihan ang nasabing polisiya kung daing lay manungod digdi asin kung wara ning komprehensibong konsultasyon. Mas marhay na maghalat para maipasar ang sarong lay bago mangolekta ning buwis gikan sa publiko. Ipinag-unambitan pa ni Congressman Joey Salceda ang House Bill 4122 na magpapataw ng 5% value-added tax sa mga rehistradong non-resident digital service providers na naghatod nin mga serbisyo sa gobyerno asin 12% sa natatada. Pasado na ini sa Kamara de Representantes alagad pendyente pa sa Senado. Pigrekomendar ni Salceda na bago magpataw nin buwi sa mga online sellers, dapat ngunang magkaigwaning komprehensibong deliberasyon kung nata dapat magkaigwaning separadong taxation scheme para sa mga online sellers kumpara sa may mga pisikal na tiyandahan na nagbabayad man nin buwis. Dapat man na masabutan kan mga tao naan may mga pisikal na tiyandahan apektado kan pagbutwa kan mga produkto na ipigpapabakal sa mga digital platform asin pwedeng makupatas kung an may pisikal na tindahan sana an papatawan nin buwis. Dagdagan tapaan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, marhay na hapon. Please go ahead. Naging emotional si ex-official councilor as in SK o outgoing SK Federation President Legaspi mailing te sa iyang ultimong pagtaram digdi sa hampang kan mga membros kan sanggunian panlungsod kan syudad sa pagtatapos kan sesyon regular natauhanin sa city na magtaonin pahayag manungod sa pagtinir niya
bilang Federation President kan syudad kana mga SK. Sigun sa iya sa 5 taon na saan pamayukan na siring na konseho, dakula ang nangyaring pagbabago sa mga SK di sa syudad asin kadakol man na mga programa ang nagibo asin na ibusol para sa karahayan kan mga katian asin man kan mga jóvenes di sa syudad. Sigun sa iya mamundo na mahali na siya sa sanggunian panlungsod kan Legazpi dahilan ngani sa iguan na ni incoming oras na matapos ang eleksyon kan SK. Sigun sa iya naglalaom siya na maipadagos kan matukaw na bagong SK Federation President sa syudad ang kagabsan kan mga programa kan LGU na makakatabang ng God sa welfare asin kagayunan kan mga SK digdi sa palibot kan syudad. Dagdag na bareta, Anz Galero, DCGP. Salamat, Anz. Diretso kita kan detalyes man sa lado nasyonal, padagos na madadagdagan pa ang mga overseas Filipino workers na hali sa Israel na nakakabalik sa Pilipinas. Sa datos kan Department of Migrant Workers, nagpuon na mag-uli ang mga OFW, kaya magpuon na mag-uli ang mga OFW kan Oktubre 18, ang nasa 16 na OFW na sinundan kan Oktubre 20 na uminabot sa 18 Pinoy repatriates ang nakabalik sa nasyon. Sigun kay Philippine Ambassador to Jordan, Wilfredo Santos, mantinido pa sa Gaza ang sarong Pinay na madre, mantang nasa 25 pang Pilipino ang nasa Deir al-Bahala, Khan Younis, asin Rafah sa may southern Gaza. Sa kabilugan, nasa 222 na ang nakauli sa Pilipinas sa tabang kan gobyerno asin kan Department of Foreign Affairs, DMW asin Overseas Workers Welfare Administration. Mientras tanto, linangkawan kan Senado nin halos 2 bilyon pesos ang propestong pundo kan Philippine Coast Guard para sa masunod na taon. Sa budget deliberation kan Senado sa propestong pundo kan Department of Transportation kung saan nakapalaman ang budget kan Coast Guard, hinapot ni Senate Minority Leader Senador Coco Pimentel kung para saan ang dagdag na pundo. Simbag kan sponsor kan DOTR budget na si Senador Grace Poe ang dugang na pundo para sa Coast Guard and para sa maintenance asin gasolina kan mga sakayan pandagat kan Coast Guard. Paliwanag ni Poe na kaipuhan ipairarom sa maintenance kada bulan ang sakayan pandagat sa dry dock nin 2 beses kada 5 taon. Napag-araman kan senador na dakol na barko ang Coast Guard na daay nagagamit dahil sa wara nin kwarta para sa maintenance. Tinawan doon ni Poe na dahil sa mga nangyayaring ngunyan sa West Philippine Sea, kaipuhan may tao sa Philippine Coast Guard ang dagdag na pundo bilang sindaan first line of defense kang Pilipinas. Pabor naman si Pimentel sa pagdagdag nin fondo para sa Coast Guard asin sinabing tiwala ang mga senador sa track record kan ahensya. Mientras tanto, nagtagama ang Department of Budget and Management nin halos 20 bilyones de pesos sa propestong 2024 national budget para sa pangaipo kan mga pinakang tios na familya sa irarom kan programa kan DSWD. Sigon kay DBM Secretary Amena Pangandaman na nasabing fundo para sa protective services for individuals and families in difficult circumstances o PSIFDC program kan ahensya na mabibenepisyaran ang maabot sa halos 4 milyon na benepisyaryo sa bilog na Pilipinas. Sinabi kan opisyal na pigpapakusog kan gobyerno ang social protection measures para masigurong daining mawawalat na nagtitios na Pilipino susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Sa irarom kan programa, ang DSWD ang may mandato na maghatod nin serbisyo sa mga pinakang tios asin marginalized sector nin cash assistance para sa pagkaon, transportasyon, medical services, gasto sa pagpapalubong asin iba pang pangaipo nin mga nasalaylayan kan sosyudad. Mientras tanto, nanindogan ang Department of Social Welfare and Development na nakahanda sindang suportaran ang mga matapos na beneficiaryo kan na Pantawid Pamilyang Pilipino o 4-Piece Program. Ini matapos na magluwas sa resulta kan revalidation kang DSWD na nagkapera sa mga beneficiaryos ang mantininong pobre asin wara nin pagbabago sa saindang pamumuhay. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, may mga program asin serbisyo sindang ipiglalatag para magiyahan asin maalalayan ang mga nagsipagtapos sa 4-Piece. Alagad ang mga matapos sa 4-Piece, posible man sindang mailaog sa food stamp program, lalo na ang mga pig-apod na poorest of the poor. Nagkapera sa mga programa na pwedeng i-avail kan mga 4-Piece graduates ang Sustainable Livelihood Program asin Assistance to Individuals in Crisis Situation kan DSWD. Afera kaini i-endorse man kan DSWD ana mga magtatapos sa 4-Piece sa indang lokal na gobyerno. Tanganing maaraman kung ano pang tabang o suportaan pwedeng maitao. Matatandaan na mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagsabing importante ang pigpautob na 4-Piece para masimbagan ang mga pangangaipo kan mga pobre na pamilya sa nasyon kung sain paagi ini para mabawasan ang kagutuman asin malnutrisyon. Ultimong detalye sa lado nasyonal, nakakua ni na parte nin mga buhok asin mga posibleng blood sample ang Regional Forensic Unit kan PNP Forensic Group na na-recover o kaya sa na-recover na pulang CRV na pigasabing pigbalyuhan kan duguan na lawas kan nawawarang beauty queen na si Catherine Camilon. Sigun kay PNP PIO Chief Coronel Jean Pajardo, tigpapairarom ng ngunyan sa proseso kan forensic group ang mga nakuang ebidensyas. Nagkikipag-coordinate naman ang CIDG Region 4A sa pamilya ni Camilon para makakuha ng DNA samples tanganing maikumparar sa mga nakolektang forensic evidence sa nasabing behikulo. Enot ng isinangat sa Batangas Provincial Prosecutor's Office ang kasong kidnapping asin illegal detention kontra kida Police Major Alan Avena de Castro, Jeffrey Ariola magpantay asin duwang John Doe na pigsasabing nasa likod kan pagkakawara asin pagkakagadan ni Camilon. Bareta sa ibang nasyon, nahaadit ang World Health Organization na malangkaw pa ang numero kan mga nagagadan sa Gaza matapos na dakol na ospital ang pinutulan nin supply nin kuryente. Saro sa mga naafektaran ng Al-Shifa Hospital na pinakadakulang pabulungan sa Gaza. Pinutol kan Israel Defense Forces o kaya Israeli Defense Forces ang pagsupply nin krudo para magamit sa saindang generator matapos na makakuha ng impormasyon na dumanagatago ang mga leader kan Hamas militants. Sinayumahan naman ini kan mga opisyal kan ospital kung saan nahahadit sinda na dahil sa kawaran nin krudo dahil na magagamit ang mga incubators para sa mga premature na umboy. Matatandaan na mas pinaigot kan Israeli Defense Forces ang sa inang pag-atake sa Gaza kontra sa mga Hamas militant groups. Sa lado kan sports, nakapagrehistro nin record sa NBA si Golden State Warriors star Stephen Curry. Sa ngunyan, siya ang oldest player sa istorya kan NBA na may average na 30 puntos sa primerong 10 kawat sa season. Nairehistro ini sa pagkadaog kan Warriors kontra Cleveland Cavaliers sa score na 118-110 sa Chase Center. Sa saiyang 15 taon na NBA, okay, sa saiyang 15 taon sa NBA, nagakawat ini
O kaya ano ba to? Sa sayang 15 taon sa NBA, nagkakawat ini nin halos 33 minutos kada kawat. As in may 50% shooting percentage. Mantinido man ang average kaini sa 5 rebounds. As in 4 na assists ngunyan na season. Yan po ang detalyes kan mga bareta sa pangaran ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, and Mega Force Patrol. Pading Nal Baldo sa Technical Control, Jerome Martinez sa IT. Ako pan sa inyong naging tagapagbareta si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon.